Siamo qua con il secondo episodio di chat Dato che abbiamo visto che sta C'è stata una mamma che ha visualizzato Mi è piaciuto l'episodio 1? E' giocato Sì Via! Ma ci sarà una novità Questa volta saremo Abbiamo chiamato due nostri amici e sono dei Rapper Il rapper, cioè quello che canta, si chiama Slidex E l'altro si chiama Flipx Ve li andiamo a chiamare? Assolutamente Yo! Mecca, oh ma che cazzo Bella, siamo qui, oggi sono il DJ O bie, qua Che sono Slidex? E qua ho portato una console della Pioneer Per 12 miliardi di euro Questo è il mio microfono della Pioneer Sempre di yo-yo Vedete, è di legno puro, massiccio Canale Quindi Passiamo a partire con questo canale E io Io Sii polacca Tu sei una cacca Nel clave canale Ti bussa il culanale Iscriviti al canale Ti vuole Che è una cacca Guys Banana E invece te Sei una grande puttana E se tu ti pensi Come hai peccato bene Tu sei una baffina Con le faccia bene Cazzo Ecco mio Senti questo testo Cazzo No, come cazzo Sto faccio le orecchie Yo Tu sei cittese Sto a correa Sto a cacca Style Ma tocca la moto Faccio la carea Di cazzo Cazzo Ciao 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 Hai problemi No, dimmi se hai due problemi No, perché se c'hai lei Te li risolvo io Se c'hai lei Te li faccio risolvere io I problemi Cazzo Mi ha quasi rotto il computer Gli occhiali E i tuoi buchi anali Io sto a contare I maiali Ma sto al culo Cazzo, sei brutto E' da tre anni E' da tre anni Che si eccita Ma ci sta guardando Ma ci sta guardando secondo te Sì Algeria, scriviamela aligerese Tanto sono capace E poi una chicca per quelli Così Una bella fiamma Un bel Cazzo Cazzo E' da un family Ho una cosa da dire Sei un figlio di puttana Tutto qua E non te lo stiamo dicendo Perché ti vogliamo insultare Ma ci sento qualcosa da dire Cazzo Un figlio di puttana Vai dimmi Uno Dos Tres Quattro Tacco Ho fatto E mi gusta la ciocia No mettimi Mettimi la mano dietro Poi dopo E fammi parlare Mica questo è marocchino Non sei italiano Non sei italiano No per niente Proprio Non sei per niente Non lo stavo io Sottrattore Non lo minate la faccia Cazzo Mi stai portando Occhio Che la cazzo Ha ha Mamma quanto me sono una puttana Giorgia Gattoni pescatore Oh tira sta l'esca Mi devi stempera italiano Dai Sceglie con me No dimmi Sceglie con me Sceglie con Pinocchio Non ti conviene Avelo col Pinocchio Che ti fai Cosa mangi cioccolato Che sei ciccione O cicciona Su Eh voglio Allora Io sono zio Michele Dei poveri Quindi hai poco da dirvi Le cose Esatto Nell'ano Sapete Cogetelo il mio episodio Quel coso E bravo Non lo dico E guarda Siamo tornati Cari chicchi e mai Inghia siamo andati Ma è la spesa Al grey Sì Vedi Guarda Sulle mani amico mio Cazzo Mi devi cacciuttare Devi ballare Con queste mani Con stendo a poi dopo Ti metto La mani addosso Yeah Ci mani Capo addosso Yeah E ti vittendo con mano Perché sei andato Spago famiglia Minca la mamma della bimba La vostra miglia Di qualcosa La mia Cazzo Abbiamo anche le cose E cambiamo Di segnare il cappellino Amico mio E' la mia Di segnare il cappellino Ma sto con lui Con il trattore Bene E' Chi Ci Cazzo Che Che Non lo so Di un minuto Minca Si Ho sentito Il cappello Come se Lo so Rellaccio Sei marcio Sei puzzo Pazzo Ti puzza Anche La fungia La fungia Yo La fungia Yo La fungia La fungia La fungia Che ti Fugia La cuoccolina Giorda Il suo Con L'energina E mi viene Da il telefono Ficchino Perché sto Cicendo Il cane Che non ha Il senso Nell'agentino E quindi sentiti sto pezzo non c'ho più fiato Mentre tu sei solamente uno un po' sfigliato Senti son tutto rosso e cazzo sto foro modoro Cazzo vaffanculo ma gli altri un bel pomodoro Su le mani figlio di puttano Perché hai peccato? E meccaturge in italiana Cazzo vaffanculo, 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 vaffanculo Vaffanculo, vaffanculo, vaffanculo Cazzo si mi parla cazzo in culo Ti metto cazzo in culo con la viola perché non respiro Cazzo vaffanculo che ti do un pugno dentro il tuo ghio Oddio, oddio questa te la stai perdendo Guarda, guarda gli occhi, guarda le orecchie Guarda, viene a vedere, viene a vedere, viene a vedere Guarda, cos'è, cos'è È la scimmia, è il tono della pietra delle scimmie Cos'è sta Guarda che figo sto cappello Sembra una bandana da Yoyo Guarda, guarda come sta, vuole cantare con me Ma non ci puoi provare con me Ma dammi me il micro No Dove vive questo qua, in un bunker? No, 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 no Scusa, no, ragioniamo un attimo seriamente Guarda dove vive Dimmi, guarda dove vive Guarda Vive in un bunker Bunker? In una casetta sotto, non so Bu Ciao, fermo Aspetta No, amico mio, no Oh, ma dammi un po' Minchia, sei un cazzo del fai Ok, ho bevuto di po' Minchia, spagna Mi fate una spagnola Mi fate una spagnola, prego Succa Oddio, hola, hola, hola Hola, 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 hola No, ma è maggiore mafia Di mafioso Non c'ho la pistola Minchia, vabbè Pile la pistola Minchia, dammi che le faccio vedere io No, non so Pile la pistola, piombini Mamma mia, pasta, mamma mia Sì, oh Cos'hanno gli spagnoli Che si vende tanto Ma dove è la pistola? No, ho capito Gastizzo Che gastizzo Che gastizzo Aspetta A te qua non si togono più Oddio Che dico? La parecchia buona E' proprio brutto Che dico? Guarda più qualcos'altro La casa tua è la casa Spara su in testa Ho la tua casa E la mia casa E magari È il mio, Anno e tuo Anno Sorry Anni Anni Disegno Cosa? Lascia sta mano Fermo Facciamo il disegno Ma guarda che te la pianto nel culo Te la pianto nel culo Sì, molto bene Non si scrive No, ma insultiamo Non si scrive Molto bene Sì, scrive Molto Pene Esatto Pampina Per fare una lezione Pampina No, ha scritto No Molto bene Allora Perché muovi il Mac? Se siete Pampine Pampine Sono bellissimo Grazie Voi siete dei cessi di merda Dei cessi De merda E devo far lo spelling De E I C E S S I De M M R De A Un De Trois Quattro Sincos E Quattro Tu No Tu no Bellissimo Mi era Ah Fanculati Stronza Fanculato Fa chiù col cucchiaio Fa chiù col cucchiaio Fa chiù col cucchiaio Un bel cazzo stacco Ho capito Mamma mia Suca ti sto cazzo Puttane Andate da qualche parte No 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 Voi non uscite più di casa Se uscite Sono cucchiaiate in faccia Vogliono qualcosa di Sono cucchiaiate in faccia No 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 Pesso Cinesina E' Sli Con culo Rotto Adesso te lo racconto Un giorno Mi fichai De Disse Ma Facciamo Un canale Sì E poi Continua Così Quando Apriamo Il nostro Canale Ci si Apre Bu Canale Mentre Di scherzi salgono di rotto Slego il culo rotto Io c'ho il culo rotto Porto cose a vedere Gatto Ciucchiate in questo pere Io Schiotto Grande sedere amici miei E questa è una pistola Non sono per i gay E cazzo Amico Si sta montando Tutto il set E nemmeno uno Che ci guarda Tiro un pe Furgaria Portami via Che sei figa Come una Maria Ci stava bene Qualsiasi parola Contia E te tu sei Solamente Gattia Cazzo Dico Cazzo Penso Minchia Adesso Che ci penso E tu penso Tre volte Ci penso Tu stai solamente Un deficiente Io sto continuando Perché non sono Un migliorante Cazzo Tu sei messicano Ti puzza l'anno Io sto continuando A repare Anche quando Non ce la fate Cazzo Sei proprio Un altro Ion Sei proprio Un altro Ion Tagliamo Di Cazzo Cazzo Pregno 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 Musica Cazzo Pregno Ciao